Ugwaruka mwebwe nimwe muri génération nouvelle. Nico gituma tuvuga tuti ubu utureme ugwaruka rushasha, kuko twebwe turi muri babandi gituma nabasomeye kya gisomwa. Bobo nibo bari barabonye ibitangaza Imana bakoreye, ingene yabajabukije ikiyaga kitukura, ingene banyotewe amazi akava mu ntuze mu kibuye, ingene bashonje Imana ikabaha mana. Mugabo he ngaha bageze ku kantu ka nyuma birabananiye. Imana ikiraraba kungerageza inshuro 10 zose n'ibitangaza nakoze imbere yabo babibona, bakabona ibintu byose nakoze, none bananiwe kujabuka hajya. None abo bahanaki abava ngo bigatanya birusha Farawo inguvu, birusha ca kiyaga gitukura? Imana ikivuga iti kuva ubu umwebwe ntimuzohahonyora, mwebwe mugeze mu bigero, mwebwe rero mwegwaruka. Jewe kuko ndiko ndaraba indongozi kugira zumve yuko ziri au service de la nation kabisa. Jewe umunsi noronka 100 gusa, indongozi 100, twaba twogoroye. Aha turashobora kuvuga 2040 twebwe mwishinze, twebwe dufise imyaka irenga 55, ndabwije ukuri twobagumiza twizunguruka ko murumva ingene baci bagaruka mu bugaragwa, bakagumaho aho bari kugenda iminsi 40, bamara imyaka 40 bizungurukako. Ukaza ubona dushitse muri 2040 Uburundi bugisa gutya nyene. Nico gituma ndabwira urwaruka: va hasi, 2040 ni gwanyu. 2040 twebwe ngaha turashobora kuba ibinebwe, tukabanebwesha. Kubera iki? Kuko ni twebwe ico kibi kiraba. Mwebwe rero gwaruka, ni mwebwe murumva mufise faveur kurusha twebwe, kuko mwebwe muranahabona, mwatanguye gukora, biraboneka ko muriko murakora, mufise courage. Mugabo twebwe, mbega bazompa akazi ryari? Nzoshikirwa ryari? Mvume mu mushinga amateka basi. Kuko ntabona iyaja kubera ya nyama wa muzungu yatwereka ngo ngirya tuguma tumeze uku gusa, ntituzitungarire. Aha rero kubera ayo makosa dukora, abantu bagashaka kwiba ivya leta, bagashaka kurya ibiturire, bagashaka kurenganya Imana, ivyo iravyanka. Imana iranka akarenganya, ndababwire n'agacinyizo. Genda musome hose, ahantu hose barenganije bagacinyiza, Imana yacifata ingingo yayo. Nico gituma aha twebwe turashobora kuvyonona, Imana ikavuga iti mwebwe ndabarahiye ntimuzohahonyora. Erega ico dukeneye n'igihugu giteye imbere. Irashobora twese tugaca dupfa tutarahashika igihugu giteye imbere, ntidupfe tukibonye. Mugabo iyo nk'ubu twese duciye tuva hasi, indongozi twese, ubwo nyene woza ubona twese duciye tuba nk'ugwaruka, twese tukazohashika twimererewe neza, tuvuga ngo vyatanguye ryari? Nico gituma mubona muri iki gikorane twavuze tuti indongozi y'ukuri niyibera akarorero abandi. None kuba akarorero nuko uzoba uhembwa ibihera vyinshi kubarusha? Kuba akarorero ni mu bikorwa. Wowe ukumva yuko uno munsi uti mbega uno munsi ni igiki nkoze gihindura isi? Iwewe niwige yuko urose ihera, vuga uti aho ryavuye ntihazivye, reka irinda rikoreshe hajya mbandanye naho nyenda hakoresha. Mugabo ukazoba ari mu mushahara, ejo akazi karahera uca utaha. Ntiwizere guhembwa, izere wewe kwikorera. Hariho aciye ambwira ngo we ngo gufata nk'ugwaruka ngo ukagwigisha yuko ngo urumva ngo naho ngo mwiga ngo menye ko leta itazobaha akazi, ngo uko gusa ukubabuza kwiga, kubera twebwe twaramugaye. Kwiga no kugira ukarishe burya bwenge Imana yaguhaye, ushobore guhindura iyi si. Mugabo hariho abantu ngo niga kugira nze nje ndonka akazi. Uca utirisha, utirishije ugaheza ukaronka urupapuro mu mutwe nta kiriyo. Nico gituma abataratahura ivyo bose n'abatirisheri mw'ishure.